Cofiwch ymuno ni am baned ar ddiwedd yr oedfa. Cofiwch hefyd am emyr sydd yn pregethu yng Nghaerfyrddin heno hefyd. Fel ni'n sôn bore yma, mae'r wythnos fel arfer, mae cwrdd gweddi nos Fawrth, ac yna paned a sgwrs bore di Mercher yn Nhŷ Nia am hardi 10. Cyfle drafod emyn gyda Wyn ar Zoom nos Iau a'r clybiau di Gwener. Di Sadwrn nesaf, mae brecwast dynion am 9:00, os ych chi weld Gwydion, os chi'n gallu dod i hynny, mae yn hi Gwydion a Catrin. Cofiwch hefyd bod Castell y Mis yn mynd at waith Wycliffe sydd yn cyfieithu y Beibl mewn ieithoedd gwahanol, a bydd Tabitha, mae wedi bod gyda ni o'r blaen fi'n meddwl, bydd hi'n dod Sul nesaf i rannu rhywfaint am waith Wycliffe i helpu ni weddio ac i roi yn hael ar gyfer gwaith Wycliffe. Yna blaen rybydd, fe wedi sôn o'r blaen, mae cwrdd aelodau ar ail o Fawrth am 3:00 ac yna cawl yn dilyn, ac yna oedfa Gwrddewi ar y 3 o Fawrth, y diwrnod canlynol, fan hyn ar y bore Sul. A ar y prynawn dy Sul yna, y 3 o Fawrth, mae yna hefyd oedfa bydd ni'n cynnal yn nghartre'r hen bobl a'r heol Don yn yr Eglwys Newydd. A bydd Gwydion yn dod i ofyn i chi i gymryd rhan yn hynny maes o law. Dyna'r coeddiadau. Newn ni gychwyn yn iawn trwy droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn dod ata ti yn ymwybodol bod ni yn ddibynnol yn llwyr yna ti am bob peth. Ac felly ni'n dod yn waglaw, yn gofyn i ti i drigyrhau wrthon ni, ac i lenwi ni ath ysbryd. Fel bod ni wrthyn ni daddoli di heno, ac wrthyn ni wrando ar dair di. Bod ni, hyd yn oed yn cael cipolwg mewn i byrth yn ef i hunan. Bod ni'n cael gweld ti dy hun. Ac o Dduw, y bydde ti yn gweithio yno ni, fel cynulleidfa, fel unigolion, a bydde'r clod a'r mawl i gyd i ti. Ni'n diolch ti heddi'n barod, fel ni wedi cael atgoffa, bod ti'n Dduw sydd yn achub ni yn llawn o'n pechodau ni. Ac o Dduw, ni'n gweddio, bydde ti yn atgoffa ni heno, o dy fawredd di, ond hefyd bod ti'n Dduw sy'n bersonol i ni, sy'n ynabod ni, ac am ymwneud â ni, ac am yn newid ni, i fod yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist, i fod yn gymwys i deyrnas nefoedd. O Dduw, bydd gyda Dewi fan hyn wrth y fe yn harwen ni. Ni'n gweddio ti fod gyda emyr yng Nghaerfyrddin ac i'r cynulleidfa fyna wrth nhw wrando ac ymateb y dair di. O Dduw, ni'n gweddio ar hyd a lled yn gwlad ni am dy fendith di. O Dduw, eto ni'n dibynnu yn llwyr na ti. Felly ni'n dod at y ti, ymbil arna ti, i drigyrhau ac i fawrygu yr enw yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n dod a gofyn hyn oll yn ei enw e. Amen. Gyda chi ni ddechrau yr addoliad drwy gan ni ymyrif 643. Dyw yn darpar o hyd, a draed dynol ryw, yw'n cysur i gyd, a'n cymorth i fyw, pan sycho ffynhonnau cysuron y llawr, a'i heddwch yn ffrydiau a lifa bob awr.
Wel, mae darlleniad ni hyn ond dod o un Brenhinoedd, a fyddwch chi'n gweld darlleniad ar y sgrin, fyddwch chi'n meddwl, os chi wedi bod yn Ysgol Sul, wel, ni wedi bod fan hyn yn barod, ni wedi bod yma bore yma, a bythefnos yn ôl. Ond nid pawb sy'n gallu bod yn Ysgol Sul, a wedi bod yn meddwl am hyn dros yr wythnos y ddwy diwetha, meddwl cymaint sydd i fyfyrio arno fe fan hyn, a cymaint i gymhwyso hefyd un bywydau ni. Felly, ni'n mynd i ddechrau darllen yn un Brenhinoedd penod 16 a diwedd y benod yna o adnod 29 ac yna mynd mewn i un Brenhinoedd 17 a darllen y benod honno ar ei hyd hefyd. Felly, rydych ni gael y cyd-destun y gyntaf, penod 16, rydych ni rando ar air Duw. Daeth Ahab, fab Omri, yn frenin ar Israel yn y 19fed flwyddyn ar 20 i Asa, brenin Juda. A thernasodd Ahab, fab Omri, ar Israel yn Samaria am 2 flynedd ar 20. Gwnaeth Ahab, fab Omri, fwy o ddrwg yng ngolwg yr arglwydd na phawb o'i flaen. Ac fel petai'n ddibwys ganddo, rhodio y mechodau Jeroboam fad Nebat, fe gymerodd yn wraig Jezebel, merch Ethbal, brenin y Sidoniaid, ac yna addoli Baal, ac ymgrymu iddo. Cododd Ahab allor i Baal yn hi Baal, a adeiladodd yn Samaria, a hefyd fe wnaeth ddelw o Asera. Gwnaeth fwy i ddigio arglwydd Dduw Israel, na'r holl frenhinoedd Israel o'i flaen. Yn ei adeg ef, ail adeiladwyd Jericho gan Hiel o Fethel. Roedd ei sylfaeni wedi costio iddo Abiram, ei gyntaf fynedig, a gosod ei dorau wedi costio iddo Segib, ei fab ieuengaf. Yn unol a gair yr arglwydd, drwy Joshua, fab Nun. Dywedodd Elias y Thespiad o Thisbe yn Gilead wrth Ahab, cynwired bod arglwydd Dduw Israel yn fyw, yr hwn yr wyf yn ei wasanaethu, ni bydd na gwlith na glaw y blynyddoedd hyn, ond yn ôl fy ngair i. Wedyn, daeth gair yr arglwydd ato. Dos oddi yma a thro tua'r dwyrain, ac ymgyddia yn Nant Caerdydd, sydd i'r dwyrain o'r Iorddonen. Ceiafed o'r Nant, a pharaf i gigfrain dyborthi yno. Aeth ynte a gwneud yn ôl gair yr arglwydd, ac aros yn Nant Caerdydd i'r dwyrain o'r Iorddonen. Bore a hwyr doi cigfrain a bara a chig iddo, ac yfau o'r Nant. Ond ymhen amser, sychodd y Nant o ddiffyg glaw yn y wlad. A daeth gair yr arglwydd ato. Cod a dos i Sareffath, sydd yn perthyn i Sidon, ac aros yno. Wyle, yr oedd yn peri i'w rai gweddw yno dyborthi. Cododd a mynd i Sareffath. A phan gyrhaeddodd borth y dref, yno yr oedd rai gweddw yn casglu priciau. Galwodd arni a dweud, estyn i mi gwpaned bach o ddŵr i mi gael yfed. Pan aeth i'w mofyn, galwodd ar ei hôl, a thyrd a thamed o fara i mi yn dylaw. Ond meddai hi, cynwired a bod yr arglwydd dy Dduw yn fyw. Nid oes gennyf yr un dorth, dim ond llon dwrn o flawd yn y celwrn a diferyn o olew yn y stên. Casglu chydig briciau oeddwn, mwyn i paratoi i mi a mab i fwyta, ac yna trengi. Dywedodd Elias wrthi, paid a gofni, dos a gwna fel y dwedaist, ond gwna honno yn gyntaf deisen fach i mi, a thyrd a hi ataf, a pharatoi i ti dy hun a'r fab wedyn. Oherwydd fel hyn y dywed arglwydd Dduw Israel, nid ar celyn blawd yn wag, na'r stên olew yn sych.
Hyd y dydd y bydd yr arglwydd yn rhoi glaw ar wyneb y tir. Gwnaeth hithe yn ôl gair Elias, a chafodd ef a hi a'i theulu fwyd am amser. Nid aeth y celwn blawd yn wag, na'r stên olew yn sych, yn ôl gair yr arglwydd drwy Elias. Ymhen ysbaid, clyfychodd mab y wraig oedd bu'r tŷ. Aeth yn ddifrifol wael, fel nad oedd anadl ar ôl ynddo. A dwedodd hi wrth Elias, be sy'n gened yn ferbyn w'r Duw? A'i dod ata fe wneithos i dynnu sylw at fy nghamwedd a lladd fy mab. Meddai ynt wrthi, rhod y fab i mi. Cymerodd ef o'i mynwes a'i glido i'r llofft lle roedd yn byw, a'i osod i orwedd ar ei wely. Galwodd ar yr arglwydd a dweud, o arglwydd fy niw, a wyt yn dwy'n drwg hyd yn oed ar y weddw y cefais leti ganddi, ac yn lladd ei mab. Yna ymystynnodd ar y bachgen dair gwaith, a galw ar yr arglwydd a dweud, o arglwydd fy niw, bydded i einioes y bachgen hwn ddod yn ôl iddo. Gwrandawodd yr arglwydd ar lef Elias, a daeth einios y bachgen yn ôl iddo, ac adfywiodd. Cymerodd Elias y bachgen, a mynd ag ef i lawr o'r llofft, i mewn i'r tŷ, a'i roi i'w fam, a dweud, edrych, mae dy fab yn fyw. Dwedodd y wraig wrth Elias, gwn yn awr, dy fod yn ŵr Duw, a bod gair yr arglwydd yn wir yn dy enau. A bod i Dduw yn dithio iair i ni yn helpu ni i'w ddeall a gymwyso fe ein bywydau ni. Nw'n ni ganu rhif 484, 484, dal fi fy niw, dal fi i'r lan, yn wedig dal fi, lle rwy'n wan. Dal fi yn gryf nes mynd i mas o'r byd sy'n llawn o bechod cas. Gna fi'n gyfoethog ym mhob dawn, gna fi fel halen, peraidd iawn, gna fi fel siren olau wyw, yn disgleirio yn y byd rwy'n byw. Tra caffwyf rodio'r ddeiar hon, rhod y dangnefedd dan fy mron, ac yn y diwedd, moes dy law, i'm dwy'n i mewn i'r nefoedd draw.
Gnewch i ni gydwyddio. Ni diolch i ti Arglwydd am y gyfle yma nawr i ni i ddod gyda'n gilydd mewn lle gyhoeddus fel hyn a dod at ein gilydd fel cwmni o Gristnogion a dod i dyddoli di. Ni'n diolch i ti bod ni ddim yn dod yma i jyst i gael llyged a trio dyfalu pa fath ddiw i ti. Ni'n diolch i ti bod gyda ni dair di a diolch bod dair di yn sicr a bod e'n wir a bod ni'n gallu dibynnu yn llwyr ar yr hyn wyt ti yn dweud amdano ti dy hun ac amdano ni. Ac ni'n gwyddio nawr felly, wrth ni ddod o gwmpas dair dydd, ni ystyried yr hanes yma. Byddwn ni yn rhyfeddu ata ti, yn dy fawredd di, dy ddoethineb di, dy allu di, dy sancteiddrwydd di, dy fod ti yn ddiw, sy'n llawn gras y thrigaredd. Mae ti sy'n rheoli dros bob peth. Ni'n diolch i ti fel ni wedi canu bod ti yn darparu ar ein cyfer ni. Dy bod ti yn gofalu amdano ni. Bod ni hyd yn oed heddi nawr y diwrnod yma, bod ni wedi gallu codi bore yma yn iach o'r gwely. Bod ni'n gallu dod mas, bod ni wedi profi beth yw i gael cwmni pobl a bod bwyd gyda ni yn ein boliau. Bod ti'n cynnal ni yn gymaint o ffyrdd. Ni diolch ti am fyw mewn gwlad lle mae yna heddwch a dyn ni ddim wir yn gwybod beth yw ofn fel mae cymaint o bobl eraill. Ni'n gofyn ti fadden ni Arglwydd bod ni'n cymryd y pethau yma yn aml yn ganiataol. Ni diolch i ti am gael gwyliau a gorffwys felly yn ystod yr wythnos sydd yn heibio. Ni diolch i ti am y pethau hynny a ni'n diolch am bob pleser y mwynhad wyt ti'n rhoi i ni. Ond ni yn diolch i ti Arglwydd, dy fod ti ddim jyst yn darparu yn cyfer ni yn faterol ac yn gofalu amdano ni yn y pethau yma, ond dy fod ti wedi rhoi, wedi'n creu ni yn gorff ac enaid ac wedi'n creu ni i dadnabod di ac i dy fwynhau di. Ac ni yn gofyn Arglwydd bydde ti'n ymwneud gyda pob un ohoni ni fel bod ni yn gallu dweud bod ni wir yn dy fwynhau di, bod ni am dy geisio di, bod ni eisiau dy bresenoldeb di. Ac ni yn gwybod fel gyda ni'n atgoffa bore yma, bod yna, fel i ni bod yna rwystyr ryngon ni a ti, bod ti wedi dysgu hynny o hyd ac o hyd i'r bobl yn yr Hen Testament. Dy fod ti'n sanctaidd a bod ti ddim yn derbyn pechaduried sydd ddim yn edifar, pechaduried sydd yn addoli diwiau eraill. Dy fod ti yn mynnu aberth. Ac ni yn diolch i ti am y cyfan mae'r Hen Testament yn ei ddysgu ni. Ond ni yn diolch i ti, mae cysgodion yw'r pethau yna i gyd. A diolch am Iesu Grist. Diolch bod wedi dod i'r byd yma i gyflawni yr holl gysgodion yna. Ni'n gwyddio Arglwydd bydd y pethau yma ddim jyst yn rhyw bethau ni'n deall ar rhyw lefel academaidd gyda'n pennau, ond bod y wir yn reality i ni, bod ni'n gwybod beth yw ei deimlo ar y tu allan, yn bell o ddiwrtho ti, yn heiddi dy gosb o dy lyd di. Gyda ni ddarllen am Iesu Grist, darllen am ei fywyd, darllen am ei eiriau fe, am ei arwyddion a'i wyrthio fe, ond efo darllen am ei farwolaeth yn ein lle ni. Diolch bod gyda ni. Un sydd yn fyw gyneiriol droso ni. Diolch am un sydd wedi talu'r pris. Ac Arglwydd, ni'n gwyddio Arglwydd, byddwn ni yn gwybod am y tyngenefedd yma nawr i ni newydd ganu, y tyngenefedd na wybod, fod ti yn maddau ni yn beiau. A hynny wrth ni ddod ata ti ac ymddiried yno ti. Ni'n diolch i ti bod yr Arglwydd Iesu Grist yn fyw. Ac ni'n diolch i ti, mae fe sydd yn rheoli, a fe yw'r un sydd yn dod eto. Ac ni'n gwyddio Arglwydd yn y cyfamser. A bydde yna fwy a mwy yn cael ei tynnu mewn i dy deyrnas di. Ac y bydde ni yn byw yn bywydau gyda hyn yn nod i ni ac yn flaenoriaeth i ni. Mae dyna be ni eisiau gweld, bod ni eisiau dy wasanaethu di a bod ni'n llawenhau pan ni'n clywed am rai'n dod i gredu. A bod ni'n tristau Arglwydd, ni'n tristau achos ni'n byw mewn dyddiau sydd yn dywyll. Gyda pobl ddim yn gwrando ar dy lais di.
a fawr ddim diddordeb, ond ni yn gwybod ti wedi addo arglwydd, ti wedi rhoi ysbryd ac wyt ti yn holl a chiog. Felly helpa ni i ddod o dy flaen di, i ymbyl arno ti, i achub ac i ddangos dy agoniant di. A ni'n gwyddio arglwydd, os o'n ni nawr fel eglwys ac yn gofyn ar y ti'n bendithio ni yn yr wythnosau a'r misoedd sydd o'n blaen ni. Ni'n gofyn ar y ti'n ei ni yn bobl sydd yn ffyddlon i'r gair ac am gyrraedd pobl eraill, gyda'r newyddion da sydd gyda ni, y trysor yma sydd gyda ni. Gwyn o emyr y ti, meddwl amdano fe heno yn yr eglwys yng Nghyfyrddin. Ac ni'n gwyddio dros nhw arglwydd, bod nhw felly yn gryw bach. Eto, i ni diolch am ei ffyddlondeb nhw, ac ni'n gwyddio bydden nhw yn gweld ffrwyth o'r gwaith yna yng Nghyfyrddin. Ac eglwysi eraill, i ni'n meddwl amdano nhw nawr, felly bod cysylltiadau personol gyda ni, ac ni'n meddwl am bentrefi a trefi drwy Gymru. Ni yn gwyddio arglwydd ar y ti i roi nerth i bob un sydd yn arwen, a bob un sydd nawr yn esbonio dair di. Ni yn gwyddio y byddai'r gair wir fel cleddyf llymdau finiog, bydde pobl yn istel lan ac yn gwrando, a bydde ti yn argyhoeddi, ac bydde ti yn ymwneud â delion gyntaf, gyda dy eglwys ti, a o arglwydd, dyna be ni eisiau gweld. Ni'n diolch i ti am hyn sy'n digwydd yn ystod yr wythnos, yn y bala, ac yn gyflwyno y plant yna i gyd i ti nawr. Ac yn gwybod bod yn anodd felly mynd nôl i'r ysgol ar ôl cael gwyliau fel yna. Ni'n gwyddio arglwydd ar y ti fod yn agos iawn at bob un ohonyn nhw a parhau i weithio yn eu bywydau nhw. Ni'n cyflwyno yn hynna ni ti nawr felly. Ni'n gofyn ti fod gyda ni yn ystod yr oedfa yma ac bydden ni yn mynd o yma ac awydd i dy wasanaethu di ac i fyw bywydau cywir ac i dystio am Iesu Grist. Bydden ni wir yn oleuni, bydden ni wir yn halen yn y sefyllfaoedd y ti wedi'n gosod ni ynddyn nhw. Bydd gyda ni nawr. Diolch ein bod ni yn gallu dod ata ti trwy Iesu Grist yn archoffeiriad mawr. Ni'n dod ac yn gofyn felly ar y ti ateb yn gwyddio ni yn ei enw fe ac yn ei heiddiant e. Amen. Wel, nawn ni gan i eto rhif 432, 432, fy ngorchwyl yn y byd yw gogoneddu Duw, a gwylio dros fenau drud, yn ddiwyd tra fwyf byw. Fe'n galwyd gan fy niw i wasanaethu foes, boed i'm ymroi i'r gwaith, a byw i'r gŵr, fi ar y groes. Rhonerth o Dduw bob dydd, i rodio Caerdydd, i ddyfal ddilyn, llwybrau'r ffydd, wrth deithio'r ddeiar hon. Ro farna ti fy mhwys, rhag i mi wyro o'm lle, dysgu mweddio, a gwylio'n ddwys, nes gorffwys yn y ne.
Wel, ni'n newydd ganu geiriau sy'n tipyn o her os sy'n ni wir meddwl amdanyn nhw, a ni'n gwybod holi'n hunain, ydyn ni'n canu y geiriau yna yn ddidwyll fy ngorchwyl yn y byd yw gogwneddu Duw fy galwyd gan fy niw i wasanaethu fy oes. Efe dyna yw'n gorchwyl ni, efe dyna yw'n gwaith ni, pwrpas ein bywydau ni. Neu fe'n gorchwyl ni yw just gwasanaethu'n hunan a bod mae'r hapus yn ei chi bod a wneud gymaint arian a gallwn ni a wneud enw da i ni yn hunain. Wel, pan ni'n dod at hanes Elias, ni'n dod at rhywun nath wir wasanaethu ei oesau. Ac mae'n nifer o wersi fi'n credu gallwn ni ddysgu wrth edrych ar y darn yma eto, bod ni wedi gwneud yn ysgol Sul, gwersi am waith Duw, a sut mae Duw yn gweithio, ond hefyd sut mae gwasanaethu Duw. Felly gwaith Duw a gwasanaeth dyn. Ac mae nifer y bwyntiau gyda fi, felly gormod, ond mae pob un yn dechrau gyda G. Felly bod hwnna felly yn mynd i'ch helpu chi gobeithio. Mae pob pwynt yn dechrau gyda G. Felly gallwch chi ddechrau meddwl nawr, beth yw'r pwyntiau yma sy'n dechrau gyda G, a dyw glaw a gweddw ddim yn ddau ohonyn nhw. Felly meddyliwch. Yn gyntaf, ni'n mynd i edrych, just yr adnod gyntaf, yn ail wedyn, ni'n mynd i edrych ar y rhan yma o adnod 2:16, sef Elias gyda'r weddw, ar ôl iddo fod wrth nant Caerdydd, ac yna'n drydydd Elias a mab y weddw. Y gair cyntaf sy'n dechrau gyda G, sy'n dod yn meddwl i, felly nid dyma byddwch chi'n meddwl amdano, ond y gair cyntaf yw golau. Golau. Dywedodd Elias y thesbiad o Thisbe yn Gilead wrth Achab, cynwired bod arglwydd Dduw Israel yn fyw, ar hwn yr wyfyn i wasanaethu, ni bydd na glwyth, na glaw y blynyddoedd hyn, ond yn ôl fy ngair i. Wel, pam felly fi'n gweud golau? Dwi'n sôn unrhyw beth am olau, ond, wel, dwi'n gael golau achos oedd hi'n dywyll iawn. Oedd hi mor dywyll a gallai pethau fod. Os ych chi yn fflico trwy'r penodau cyn hynny, a darllen trwy un Brenhinoedd, nes i ddarllen diwedd penod 16, a chi'n darllen am Brenhinoedd, un ar ôl y llall, oedd yn anobeithiol. A mae'r deyrnas yn rannu yn ddwy, am rach i Rehoboam a Jeroboam, a mae'r holl Brenhinoedd yma, maen nhw'n ddrwg. Ydyn bob un, mae yna un y ddau, ond maen nhw'n ddrwg. Ydyn nhw'n gwrando ar air Duw o gwbl. Ond jyst bod chi'n meddwl, gallai pethau ddim bod yn fwy tywyll, mae gyda ni Ahab. Wnaeth Ahab, fab Omri, fwy o ddrwg, yng ngolwg yr arglwydd, na phawb o'i flan. Ac mae'n priodi Jezebel, yn addoli Baal, mae'n codi allor i Baal, ac yn ei darllen dan fe hefyd yn ail adeiladu Jericho. Oedd Joshua fab Nun wedi dweud y bydde na felltith ar unrhyw un oedd yn ail adeiladu Jericho. Ond mae'r agwedd yn rili yn unio ffys gyda Duw. Mae gair Duw yn dweud hyn, ac mae'r bobl yma nid jyst yn anwybyddu Duw, ond maen nhw'n gwrthod ei airau yn llwyr. Ac yna, yng nghanol hyn i gyd, mae Duw yn darparu golau. Dyna mwyaf tywyll gallai fod, ond mae Duw yn darparu golau. Mas o'n unman, a dwi ddim yn sôn, dwi'n lawer pwy yw Elias. Mae jyst yr adnod yna, dywedodd Elias y thesbiad o Thisbe. Mae gan Dduw yng nghanol y tywyllwch mwyaf, mae gyda fe ei olau. Na'r beth gyda, mae gyda fe ei olau. Ond mae hefyd yn gofyn i ni i fod yn olau. Felly na'r peth gyda, mae'n bwysig, achos bod y toriad yna chi ar ddiwedd penod 16, mae hwnna'n gallu taflu ni. Ond mewn ffordd, dylen ni ddarllen reit trwyddo a gweld bod adnod gyntaf penod 17 yn perthyn
i'r bopeth sydd wedi cael ei ddweud cyn hynny. Y goleuni yma yn lliwyrchu yn ganol tywyllwch. A mae Duw wedi codi y proffwyd yma yng nghanol y tywyllwch. A dyw e ddim, hynny yw, mae'n ole bach iawn. Dyw e ddim yn troi y cyfan yn oleuni fel yr haul. Mae jyst fel un seren yn ganol y tywyllwch. A mae'n berthnasol felly, os ni'n meddwl beth yw gwasanaethu Duw, i ni hefyd yn cael yn galw i fod yn oleuni. A goleuni mewn tywyllwch. Mae Iesu Grist yn gweud, chi yw goleuni y byd. A ni wedi canu, gwna fi fel seren olau wyw yn disgleirio yn y byd rwy'n byw. A mae hwnna'n gallu swnio fel rhywbeth digon hawdd, ynddo? Mae rhywbeth eitha neis am hwnna. Fydd pobl yn troi a canmol ni fel Gristnogion. Ond mae'n bod yn ole yn ganol tywyllwch yn beth anodd. Ac oedd yn beth anodd iawn fan hyn i Elias. Mae'n mynd at y brenin. A dwi ddim fel sy'n ni'n mynd at y brenin Charles a beth hwnna. Mae'n mynd at frenin oedd yn ei gysau a gallai i ladd e. So pan mae'n mynd at Ahab, mae'n siŵr oedd e'n terrified. A mae'n mynd at fe i ddweud, fydd na ddim gwyth, na glaw, ond yn ôl fy ngair i. Felly mae'n costio iddo fe. Ac falle na bod hynny'n wir amdano ni. Felly bod chi yn teimlo bod yma, bod chi yn rhyw ole bach yn ganol tywyllwch. Felly bod chi'n mynd i'r ysgol fori a chi'n mynd ymwybodol bod unrhyw Gristnogion eraill, neu fawr neb. Felly chi'n mynd i'r gwaith fori. A chi'n meddwl, does neb arall, dim ond fi. Mae Elias ei hun yn nes mlaen yn yr hanes. Mae'n ddynol iawn, Elias. Mae'n llawn. Mae'n teimlo gwendid. Ac ar un pwynt mae'n dweud, mae fi yn unig sydd ar ôl. A falle, y fyla i ni yn teimlo. Ond, mae Duw yn gofyn, mae Duw yn galw arnyn ni i fod yn oleuni. A falle bod chi'n meddwl, wel, oedd Elias yn amlwg yn rhyw fath o superhuman. Dyw e ddim byd fel, sut lle i fod fel na? Oedd e'n hawdd i Elias. Mae Duw yn gweithio fe wneud rhywbeth, ond mae jyst yn wneud e. Ond mae'r gair yn rhywle arall yn rhybyddio ni, rhag meddwl fel na, yn llythyr Iago, yn 5, mae'n dweud, yr oedd Elias yn ddyn o'r un anian a ninne. Hynny yw, oedd yr un peth o ni, oedd e ddim yn rhyw superhuman. Ac eto, yn dweud fe weddiodd ef yn dair, ond wedi beidio glawio, ac ni lawiodd ar y ddeiar am 2 blynedd a 6 mis. Yna gweddiodd eilwaith, a dyma'r nefoedd yn arllwys i glaw, a'r ddeiar yn dwyn ei ffrwyth. Felly dyna'r cyntaf sy'n dod i'n meddwl i y golau yma yn ganol y tywyllwch. Mae Duw yn darparu golau. Mae Duw yn darparu Elias y proffwyd. Mae Elias trwy i feddhau yn dangos bod e wir yn oleuni yng nghanol y tywyllwch. Ac yna ni'n dod i'r ail ran. Felly o adnodau 2 i adnod 16. Adnod 2 i 16. Fan hyn, mae Elias yn mynd, chos bod Duw yn gorchymyn iddo fe i fynd i nant Caerdydd. Mae fyna yn gallu yfed o'r nant a mae cigfran yn ei fwydo fe. Ond ymhen amser, mae'r nant yn ysychu ac yna wedyn mae'n cael ei anfon i Sareffath, sy'n perthyn i Sidon, ac yna mae'n cwrdd â'r wraig weddw yma, sydd yn amlwg yn dlawd ac mae'n cyflwr desbryd. Mae'n dweud bod hi'n casglu ychydig briciau mwyn ei tân, peth bwyd ar ôl dyddi, ond dim ond ar gyfer un pryd ac yna, mae'n mynd adre i farw. Mae'n desbryd y sefyllfa mae hi ynddo fe. Ond mae Elias yn addo y bydd Duw yn darparu ar ei chyfer i. Bydd y celwn blawd ddim yn mynd yn wag, bydd y stên olew ddim yn sychu.
ac mae hi'n credu geiriau Elias. Dyna beth sy'n digwydd yn syml iawn o adnod 2 i adnod 16. A'r geiriau sy'n dod i feddwl i wrth edrych ar yr adran yna yw, yn benna, yn y lle cyntaf, y gair. Ni'n clywed hynny'n cael ei ailadrodd o hyd, gair yr arglwydd. Felly y gair, a gofal, a gras. Mae 3 peth yn mynd gyda'i gilydd, ond yn gyntaf, prif thema yw y gair. A mae barn Duw yn cael ei ddangos ar y wlad oherwydd bod yna, wel, mae'r bobl wedi gwrthod Caerdydd, a nawr mae yna dywelwch. A bydd Elias, y proffwyd, yn mynd i dreulio blwyddyn ar ei ben ei hun ac yna yn gadael y wlad i fynd i Sidon. Felly ni darllen adnod 2. Wedyn daeth gair yr arglwydd ato. Daeth gair yr arglwydd ato, gweithio fe i fynd i Nant Caerdydd, dos, neu cerdd, dyn ni'n gweud. Adnod 5, aeth ynta a gwneud yn ôl gair yr arglwydd. Hynny yw, oedd gwrando ar air Duw yn mynd i fod yn beth anodd. Felly bod ni'n meddwl bod hwnna'n yn beth rwydd i wneud. Ond mae Duw yn dweud wrtho fe i gerdded mewn gres, mewn gwlad lle oedd dim dŵr, ac yna y byddai'r adar yma, oedd wrth gwrs yn creaduriaid aflan, yn i fwydo fe. Mae un o'r sylwebyddion yn gweud, what kind of meat would ravens bring? Don't ask. Hynny yw, just coginwch yn dda iawn. Oedd ddim yn beth rwydd iddo fe, i fyddhau, ond ni'n gweld y patrwm yma, daeth gar yr arglwydd, cer, a mae Elias yn ei fyddhau ac yn mynd. A pan mae'r dŵr o'r nant yn sychu, ar ôl blwyddyn, adnod 8, eto, daeth gair yr arglwydd ato. Cod a dos i Sareffath. Ac eto, yn adnod 10, ni'n darllen cododd a mynd. Ond oedd hwnna ddim yn beth hawdd iddo fe chwaith, oedd e? Achos mae rhaid oedd e'n meddwl, really, mynd i Sareffath, mynd i Sidon, mynd i'r wlad o le mae Jezebel yn dod, i wlad Baal, lle mae'r gylynion, ti'n gweithio fi fynd fyna, ac yna, rwyf yn peri i'w wraig weddw dyborthi. Wel, y ddoi beth jyst ddim yn mynd ei gilydd. Gwraig weddw yn ei gynnal e. Sut gallai gwraig weddw i gynnal e? Oedd e ddim yn beth hawdd i Elias jyst i fyddhau. Ac eto, dyna'r patrwm, dyna'r math o berson oedd Elias. Mae'n clywed gair Duw, mae'n gwrando ar air Duw, mae'n i fyddhau i'r gair yna. Achos mae'n credu, fel mae'n cael ei ailadrodd mwy nag unwaith, bod yr arglwydd yn fyw. Mae'n gwybod pwy sy'n siarad â fe. Felly, gair Duw i Elias, ond byddwn ni'n dod nes ymlaen, air Duw hefyd i'r weddw. Yn cymryd ni'n gwneud hynny, ni'n feddwl am air arall. Gofal. Felly, y gair a gofal. Gofal. Felly, mae Duw yn gofalu am Elias trwy roi y dŵr yma, dŵr yn ant, iddo fe. Oedd rhaid cadw Elias yn fyw, nes bod ei waithau wedi ei wneud. Fe bod ei waithau wedi cael ei gyflawni. Ond hefyd, mae Duw yn gofalu dros y weddw. A falle bod ni'n meddwl yn y lle cyntaf, mae'n gofalu'r weddw yn faterol. Hynny yw, yn y wlad yma, lle oedd hefyd y newyn yma, mae Duw yn darparu bwyd ar ei chyfer hi. Ond mae Duw yn mynd i ddarparu rhywbeth lot mwy. Mae'n mynd i ofalu amdani, mae'n ffordd yn fwy na ffordd yn faterol, mae'n mynd i wneud hynny yn ysbrydol trwy ei air. A ni darllen pan mae Elias yn cwrdd â'r wraig yma. Mae'r darlun mor drist, mae mor desperate, a chi ddim ond teimlo drosti. Dim ond digon o fwyd, gyfer un pryd, a mae'n mynd adre
i farw. Ond mae Elias yn dweud wrthi, paid y gofni. Paid y gofni. Ac mae'n dweud wrthi, gwna deisen i fi yn gyntaf. Yn adnod 13. Ar ôl gofyn, mae wedi gofyn am ddŵr, mae wedi gofyn am fara, a pan mae hi'n gweud bod dim byd ar ôl gyda hi, gweud paid y gofni. Gwna dos a gwna fel y dywedais, gwna honno'n gyntaf, deisen fach i mi. Mae hwnna'n swnio'n beth rwd iawn i wneud yn dweud. I rywun sy'n gweud, dim ond gymaint o hyn o fwyd sy'n ar ôl dy fi, a'n gweud gyntaf, na bryd o fwyd i fi. Ond dyna, yr her. Mae yna ddewyd yn dos, fel hyn y dywed yr arglwydd. A'r her i'r weddw yma yw, ydw i'n mynd i gamlo popeth sydd dy fi ar ôl ar beth mae'r dyn yma'n dweud am beth mae'n dweud am ddiw. Ydw i'n mynd i gamlo popeth, ydw i'n mynd i roi'n ffydd yn llwyr yn niw ac yng ngair Duw. Gan gredu y bydd Duw yn darparu pob dydd ar yng nghyfer i. Hyd yn oed os fi'n defnyddio yr hyn sydd ar ôl yn y celwrn. A be mae hi'n neud yw i fyddhau. Gwnaeth hitha yn ôl gair Elias. Felly mae chi Elias, yr un sydd yn gwrando'r air Duw ac yn ei fyddhau. Ond nawr mae gyda ni y weddw yma sydd hefyd yn gwrando ar eiriau Elias, ond rili yn gwrando ar air Duw. Ac mae hi hefyd yn ei fyddhau ac yn rhoi trust yn niw. Wel, un gair arall am y darn yna, ar nôl y 2:16. Y gair arall yw gras. Gras. Y gair, gofal a gras. A pam fi'n gweud gras? Wel, mae Iesu Grist yn sôn am yr hanes yma yn Luc pennod 4. Ac mae'n gweud yr oedd llawer o wragedd gweddw yn Israel yn nyddiau Elias pan geiwyd y ffurfafen am 2 blynedd a 6 mis ac y bu newyn mawr ar yr holl wlad. Ond nid at yr un ohonynt hwy yr anfonwyd Elias, ond yn hytrach at wraig weddw yn Sarepta yng ngwlad Sidon. Hynny yw, ni'n gweld hyd yn oed fan hyn bod gras Duw yn ymestyn tu hwnt i Israel. I ryw raddau, oherwydd bod Israel yn gwrthod gair Duw. A ni'n gweld fan hyn rhywun sydd yn yr un categori, pobl fel Melchizedek, Jethro, Rahab, Ruth, Naaman, y bobl yma o'r cenhedloedd. Mae Duw yn cyrraedd mas atyn nhw. Cyn bod ni'n dod o'r Testament Newydd, cyn bod ni'n dod lyfr Actau, mae'r un yma yn clywed am Dduw, clywed trwy Elias am y Duw byw. A dyna'r pwynt fi'n treol wneud yw, nid jyst mae'n darparu, mae Duw yn gofalu amdani o ran rhoi bwyd iddi, ond yn fwy na hynny, mae'n dod â gair Duw iddi. Os oedd Elias yn byw gyda hi, dychmygwch am beth bydden nhw'n siarad. Am beth bydden nhw'n siarad, bydde Elias wedi dweud wrthi. Wedi dod â gair Duw iddi. A dyna'r balans sy'n rhaid ni gael hefyd, pan ni'n meddwl am wasanaethu. Ni fod i deimlo tosturi. Ni fod yn gofalu am bobl. A mae Duw yn amlwg yn gofalu am y weddw yma. Ond yr peth mwyaf ni chi'n neud dros bobl yw gweld i hangen nhw am air Duw. I hangen nhw am Iesu Grist. Dyna pham mae'n dda i gasglu ar gyfer pob math elusennau. Ond ni y mis yma yn casglu ni'n meddwl am Wycliffe, ni'n meddwl am y gair hefyd yn cyrraedd pobl. Nid just bod pobl yn cael ei digoni a'i bodloni gyda pethau sy'n angenrheidiol yn y bywyd yma. Felly y gair, gofal a gras. Nawr ni'n troi at y darn ola. Y nodau 17 i 24 a'r 3 sydd gyda fi tro yma. Galar, gweddi a gwerth. Galar,
gweddi a gwerth. Ac yn yr adran ola yma, mae bron, mae'n drenu mewn ffordd, mae'n mae'n gorffen yn adran 16, ydw e, achos mae'n chi yr weddw yma yn cyflwr desbryd, ond nawr mae Duw yn darparu ar ei chyfer hi, dydd ar ôl dydd. A mae fel se yn rhoi i ymddiriadaeth hi yn Elias ac yn niw Elias. Mae wedi trystio yn niw. Ond nawr, wel, mae pethau newid yn llwyr. Os o'n nhw'n desbryd cyn hynny yn adnod 12, wel, nawr mae'r sefyllfa yn hollol dorcalonus. Adnod 17, ymhen ysbaid, clyfychodd mab y wraig oedd bu ar tŷ. Aeth yn ddifrifol wael, fel nad oedd anadl ar ôl ynddo. Nawr, fi'n credu y ddifri bod y bachgen yma wedi marw. Dyw pob comedri ddim yn derbyn hynny, mae rhaid dweud bod e'n rhyw fath o coma neu rhywbeth. Ond pa bych chi'n darllen yr hyn sy'n dilyn, geiriau Elias a geiriau ei famau, hynny mae'n gwneud sens o fe bod e wedi marw. Mae wedi marw. A mae, fel rhywun wneud y pwynt bore yma yn ysgol Sul, mae'r tristwch yma, mae'r galar yn golygu bod y fam, mae'n grac mewn ffordd, yn dweud, mae wedi drysu, ond hefyd mae'n cysylltu marwolaeth gyda ei phechod hi. Beth sydd gennyt yn ferbyn o'r Duw? A'i dod ata fe wneithos i dynnu sylw at fy nghamwedd a lladd fy mab. Mae yna ddryswch. Mae'r wraig yma fel sydd wedi trystio Duw, ond nawr mae'r trychineb yma'n dod, a dwi ddim fel sydd yn gwneud unrhyw sens. Pam bod Duw yn gwneud hyn? Ond i ni yn cadw ymlaen i ddarllen, yn adnod 19, mae Elias yn cymryd y mab, mae'n mynd i'r llofft, ac yn adnod 23, mae'n dod lawr o'r llofft ac yn rhoi y bachgen i'r mab. Felly beth sydd wedi digwydd rhwng y ddau ddigwyddiad yma? Beth sydd wedi digwydd yw bod Elias wedi gweddio. Mae wedi gweddio. Does ddim rhyw magic o'i ran e. Dwi ddim yn gallu gwneud unrhyw beth, ond gweddio. Rydych chi'n dysylwi ar y ffordd mae'n gweddio. Y ddwy weddi. Y tro cyntaf, yn adnod 20, mae'n dweud, galwodd ar yr arglwydd a dweud, o arglwydd fy niw, a wyt yn dwy'n drwg, hyd yn oed ar y weddw y cefais leti ganddi, ac yn lladd ei mab. Be chi'n sylwi am y weddi yna? Wel, mae wedi cymryd bron geiriau y weddw ei hun. Mae'n onest iawn yn dweud. Mae'n rhoi ei hun yn sgidiau y weddw. Mae'n rili yn cyd-ymdeimlo. Dim rhyw weddi oeraidd, ond mae'n weddi lle chi'n ymwybodol bod e wir yn teimlo tristwch a galar a dryswch y weddw. Ydyn ni'n gweddio fel yna dros bobl, ddim jyst enwi pobl, ond yn teimlo dros bobl yn y sefyllfa maen nhw ac yn ymbil ar ddiw drostyn nhw. Ond yn yna wedyn, yr ail weddi, ar adnod 22, mae'r ail weddi yn gryno iawn. O arglwydd fy niw. Mae'n dod o'r galon ydw. Y ddwy weddi, o arglwydd fy niw. Bydded i einioes y bachgen hwn ddod yn ôl iddo. Grandawodd yr arglwydd ar lef Elias a daeth ei einioes yn ôl. Wel, fi gorffen gyda'r gair yma, gwyrth. Gwyrth. A felly bod chi'n meddwl, o iawn, mae sawl gwyrth wedi bod cyn hyn, mae beth sy'n digwydd gyda'r gigfran. Mae hwnna'n wyrth, mae beth sy'n digwydd gyda'r celwr a gyda'r stên olew, mae hwnna'n wyrth. Iawn, fan hyn, mae gen i wyrth sy'n hyd yn oed yn fwy. Hyd yn oed yn fwy. Pam i ni yn darllen
y geiriau yma, lle ni ddim ond meddwl am Iesu Grist ei hun. Pam ni'n darllen y geiriau pan mae Elias yn dod nôl lawr o'r llofft ac yn dweud edrych y mae dy fab yn fyw. Wel, mae Iesu Grist ei hun, chi'n cofio, gyda mab y swyddog, yn dweud edrych y mae dy fab yn fyw. Ac mae hanes arall, mae'n cyfodi mab y weddw, y nain. A hefyd, wrth gwrs, Lazarus. Hynny, mae'r ein yn arwyddion, fel mae'r hanes fan hyn gyda Elias, yn arwydd. Ie, mae yna wirthiau cyn hynny, gyda Iesu Grist, mae yna wirthiau yn dos, mae'n iachau. Mae'n bwydo, mae'n troi'r dŵr yn wyn, ac wirthiau eraill. Ond gyda'r arwyddion yma, gyda'r gwirthiau yma, fel gyda Lazarus, mae'n dangos bod e hyd yn oed a reolaeth dros farwolaeth ei hunan. Yna bydd ni'n gweld yn y darn yma gyda Elias. Chi'n meddwl, wel ie, mae wedi datrys y broblem yma a'r newyn, a'r sychder. Ond mae marwolaeth yn rhywbeth mor derfynol. Surely, gall Duw ddim wneud dim byd am hyn. Mae wedi datrys problem Elias a'r weddw yn y ran gyntaf. Ond nawr, pwy sy'n gallu trin na delio gyda marwolaeth? Pwy sy'n feddigol dros farwolaeth? A dyma'r reality mwyaf. Beth bynnag chi'n meddwl amdano nawr chi, stef yn hyn yn meddwl am yr wythnos sydd o'ch blaen chi. Dyma'r reality mwyaf, bod rhaid i ni gyd i farw. Felly pwy? Ni marw fel mae'r rhaid yma yn dangos yn dwi. Mae'r cysylltiad yma rhwng pechod a marwolaeth. Pwy sy'n gallu delio a phechod? Pwy sy'n gallu delio a marwolaeth? A pan chi'n gweld hynny, pan chi'n gweld rhywun yn marw, yn cymryd i anadl ola, chi'n gofyn y cwestiwn, pwy sy'n gallu delio am problem fwyaf ni? Mae Iesu Grist yn dweud yn wrth Martha, ar ôl codi Lazarus, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni fydd marw byth. A wyt ti yn credu hyn? Dyle fe'n taro ni y wirth yma, mae'r mab dienw, y weddw ddienw yma, yw'r cyntaf yn y Beibl i gael ei gyfodi o'r marw yn fyw. Ond mae'n pwyntio ymlaen ar hyn mae Iesu Grist yn ei wneud. A pam ni'n meddwl am waith Duw a meddwl am sut i ni'n gwasanaethu Duw, fel mae Elias yn wneud. Ie, felly bod ni ddim yn mynd at gorff marw gan gweddio am atgyfodiad. Ond ni'n gwybod bod ni'n credu yn un sydd yn gallu codi o'r marw yn fyw. Felly wrth i ni wasanaethu, bod ni Dduw roi gras i ni, i fod yn ole, ac i fyddhau, i air Duw. Hyd yn oed pan mae hynny yn anodd iawn. I ofalu, ond i weld mae gair Duw yw'r peth mwyaf gallwn ni gynnig i bobl. A boed i ni, i ymddiried yn yw, ond pwyntio bobl at Iesu Grist, yr un sydd wedi dweud mae fe yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Yr un sydd wedi dweud, bym farw, a gwele rwyf yn fyw byth bythoedd. Yr un sy'n allweddu marwolaeth yn ei law. Wel, bod i Dduw yn helpu ni i gymryd gwersi, ddysgu gwersi o'r darn yma, a gwasanaethu Duw fel y dylen ni. A'n mwyn ei enw. Amen. Wel, mynd i ganu i orffen, rhif 659. Ni allodd angau di, ddal Iesu'n gaeth. Ddim hwy na trydydd dydd, yn rhydd y daeth. Ni ddelir, un o'i blant, mynd i bant y bedd. Fe gwelir ger i fron, yn llon ei gwedd. Ei gwmni i ddwyn y groes, drwy foes sy'n bydd, ei gwmni yn y glyn,
a'r derfyn dydd. Ger fy roen y llwch mewn tywyllwch dros rhyw hyd. Ni'n cleddyr o'i wwy ddef mewn lle yn y byd. Gorwedd yn y bydd, fy anedd fyd. Dawr Iesu yn codi'n llon, ger bron rhyw bryd. Am llygaid i ei gwyl, y gair dan sel yn wir, a'r newydd ddedwydd ddydd, bore ddydd clir. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fydda gyda ni yn oes oesoedd.